adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Diphu rongsopi kaparlo Rongmili arong along kedo Sangpi Sima Ronghangpi kevangji Diphu Legislative Assembly Bharatiya Janata Party Rat Chari Asong pen MLA ticket kehangdunji aphan kachesik. Chethan dam me Sangpi Sima Ronghangpi komatlo pulote, kedamtang apor ahut BJP Rat Chari Asong Karbi Anglong along dunmaipi arpu ta keklemtang abangpi-iklo. Lapen BJP Karbi Anglong District Committee Women Chairperson ta kekhitang abang-iklo. Anparta Karbi Anglong Autonomous Council along tame Lumbajong Constituency nominated MAC kekhiduntang abangpi-iklo. Alangli Rat Chari Asong along dode aphrang ta so-arlo asong Karbi Nimso Chingphur Asong along ta maiphi lapen kongchunbangpi ta kekhitang abangpi-iklo. Lapen penang an hamphang asong along so-arlo atum kesung keboi along tame kacherapdun thetan do. Lapen non Hetjong Karbi Saranghang Amei along tame kongchunbangpi keklembom abangpi-iklo. Lapen non alangli Phuloni constituency kelang chari abangpi BJP Rat Chari Asong pen probhari arpu si klemponbomlang. Lasi alangliphan asonson le BJP Rat Chari Asong pen party ticket pipon pulote so-arlo kesung keboi pen chenglok penang an along tame kerap thetan doji pusi ongdung cherok rat atum pen ningjepon rinti. Lakhai 21 Borjan constituency kaparlo Langsangti Sarihojan arong apharman road construction asai Hesopi Teronpi aphan work order piponlo. Bonta asai nonputa klemdamde ajoine rong asor aning kangsamse chepaklangpon. Lasonsi kedamtang lakhai 21 Borjan constituency kaparlo Prekjam havar mate rong arlo Surinla 24 lapen 25 apharman kachingthur asai Borjan kak EM Surjya Rongphar ahin pen mesen mesen asai dengponlo. Lapen apor ateng pensi work order setame contractor atum aphan piponlo. Bonta contractor atum sai keklemdamde si work order chebihup ason mandet. Tangte komatlo adai ke? EM lo ma, mate contractor lo, mate rong arat lo puta arjumeme alamlo puta rong arat atum pen ningjepon rinti. Nelitum arong amen ke dak Sarihajan hedi, Sarihajan, Langsangti Sarihajan puta pu he, IB lo he, IB Supuri lo. Tane nelitum arjulonglo nanglitum arong apharman. Lakh 5 budget pen ladak sand gravel kelong ajir dingpiklo. Tane nanglitum ladak sand gravel ladak kaselampon thekponlonglo ma? Thekponlonglelang, thekponlonglelang si pini nanglitum aphan nanghang nangkoklo he. Nanglitum ta theklonglo, dak long jokon kharbang kharbang. Arni ding-olo, arni neli ta phone kuri-iklo, batai hini kethom lo hedi, alangli hala Thesopi Teronpi pu contractor aphan hedi, amat hala keso belek belek alam sang kethanlo he, anta netum abangke lahai abangke chinidelo. Athema ko-an ne abosor lo dak long mane tovar kabonai theklongle pinlang. Si mane netum abangke la sand gravel tame bujalo he barikha ahut abangke anta nangpi ke nangpilo. Bonta tovar abangke barikha parju jano anta theklongledetlo. Dak sand gravel ta nangledetlo, sangti along ko ajat ta avedetlo. Netum ke dak la-an le kahelo ret kali, highway pen nanglitum theklongpo hedi. Anta netum hodai ke hong pensi, ne mane jiman akam sa hongsi dam nangkok ti mati di. Bojar akuri pen chenglok, school kedun pen chenglok, tuition sob ke hongsi dam nangkok tilo na. Nelitum ko-an ne la kevang kedam ko-an ne kasiksak ladak long lang barikha te lang la don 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 po. Osomar aphan school chethondunlo pulote laso alang pensi hedi. Scooty ta dam hengno par he, oh. Mane lasonsi par nangkok tilo la. Scooty pen kachingkoi onglo nangtheklonglo di, nangke hedi. Latum ta kachingkoi onglo, netum methang kachingkoi onglo. Ekbar hedi, echoi hun hedi chingseklo laplo. Lasi lason obostha ke kopulo di. Lasi alanglitum hedi, mane la contract en atum ta chin, mane matha chot nangji. Contract enlo pulote alangtum ta isi mane kopilo, adaito do. La chiklem nangji mati di labangke hedi. Anang halatum abang chiklem hedetlo so adaito abangke. Lasi pini abang nanglitum nanghang nangkok, nangchoningri nangkok he labangke. Lason tovar hingno ke non adin ke sulidetlo kali ma kala. Sob ta theklonglo. Anu punus tame non nangke ali keme phun tovar keme angselo. Non ilitum pura mate Karbi Anglong hedi. Atok atok area along hedi. Tovar hingno pikpik anlang. Ili kachedam hedi chetherak keme anta do. Kali ma kala. Anta komat kechokche ne, nelitum matha abangke hala dak pen ke hedi. Choksemlo pujalo. Alangli CM pusta, EM pusta, halatum abangke nangpi tahai pu he, nangpi ta nangpilo, anta ladak la contract en atum abangke hedi. Nangpangsamri tilo nelitum aphan. Tane ante la Thesopi Teronpi pu aphan nanglitum aphong phong phone call lo pusi nangli ningjelo. Tane halaso ka phone chingki ahut pilo alangli nangkepupu ke? Nangpulo he first abangke hedi mane kosonlo non 2 months nanghong thap pujalo. Ako ekdom kosto ong mat ako next call kuri thulo. 1 month aphi ke kuri vek pu pusi nangpulo he. Non ke anta November lo December nangkelepo, lapu la pen ningkreng nangkelepo. Ningkreng lote ne kelang ave arve ta kom mati di. Chelat mechit ason lo. Kono ningkreng ahut jodi lale songti longkoi le nangthoklo pute lake. Athak si dolapo mati, lut ta lutdetlo labang ke. Kali ma kalang. Arlo lutdetlo athak si dopo lake. Dam jampo labang ke. Lasi barikha nangthok sode mane koson lo, chesak hetji pulo he. Muchotji pulo he anta. Kalidet lo. Mane abosor tin lo pulo. Mane chinine okol hedi, okol hala Thesopi Teronpi aphan nangpudam kali. Mane la voter nanglelo pulote hedi. Mane laso akam ke nangle-etlo ke pusi nangpupu tilo, so tovar alam jodi pudunlo pulote he. Anta ningkanvang ta hedi, lapusi parbomlo. Sanction-etlo pu akam nangle-et ti he. Te nanglitum laso arong along don ko-an doji ne? Don ko-an bana don ke dopik ko-an doji ne ta 5% lang. Oh, non ke nangle rinti lang lo ne ke. 50, 80 na ke doji bo. Doji. Doji di. 80 ako lapu Bongli arong le hisap laplo hedi. 100 ke doji. Ako eson lom dolang lapu hedi arlo atovar la Adivasi mochela atovar ke hedi. Nanglitum dam te hedi chinipo mane. Hadak ke hedi tovar hedi. Oson lo, dolong avepinlo mane. Chek si don roi roi si chelatlo. Ilitum ta chelatdun nangkok iti mati. Mane pire ra me aju phirlo ke he. Andal dun ta pusi chelatdet. Hal dun ta ke he. Auto jata nangmari tilo anta hedi, koson ne parjilo ding sam di. Te nanglitum la, nanglitum aphan ke EM Surjya Rongphar ahin, nanglitum asabet tame sand gravel an ke nangpiponlo lakh 5 budget pen. Oh. Tame nangli pini puji ma, mane choningri pa ladak paklem paprapji aphan. Oh, alangli EM Surjya sir abang ke ilitum abang ke choningri abang ke lahenlo je laso tovar abang ke jate hedi. Non, mane non jongjong ke sand gravel lo choklo hedi. Jate mo aphi ta mane lason pakka rasta nangbonai pilo te anso sesi ning kangsampo alangli do ahut hedi. La-an abang ke nelitum ha Borjan aphan nangchelang ponte pu jat abang lo la-an abang ke. Alang area lo mati di, alang area lo hedi. Lam ningje thek o-e hedi ne, mane lam hedi, arleng alam ningje thek pame kake he anta. Alangli mane laso tovar li nangchelang pon pame kake mesenpo. Aru ekbar meeting ahut hedi, alangli kethur cheng ahut hedi, nelitum chetonglo. Aru nelitum bangthom bangphli ningjelo hedi, mane tovar lason lason condition hedi. Alangli abang nangpulo. Arnisi bak vangpo pu jalo, nanglangpo pu jalo hedi. Aphi abang ke koson isi, nale nanglangdet jalo. Nelitum abang chonghonglo anta. Laso tovar ajoine he. Mane abosor bosor mati barikha ke kapepar nang hedi. Si la-an avelo alangliphan choningri abang ke la. Tom prapjin pen laso tovar abang ke hedi nelitum aphan mane nangpeme pisen lote hedi. Choro parpikpo, belek ajat ta nangne nelitum aphan la tovar chot athema tovar abang ke. Bahir nahok kedam oi bang le bang sita jo erong kevang mane tovar kehingno barikha ahut alang pen nanghan pen de. Chetherak meme. Highway dong Karbi Anglong alam lang rata. Kali ma kali. La, la, la. Oh, lasi mane, labang ke kenangvek pon aphan ke tovar abang ke he. Kedamtang 2011 aningkan Phaikuni niphai 25 arni UPDS abarim risim ke-ot asong lapen India Gov, Assam Gov angbong lamdon kachetok laso along pining aningkan an ningkan 14 lamdon kachetok arni nangchoksi methang asai hem along talon ponlo. Pherangke atum pen abarim UPDS klembang atum aphan MoS alamdon kachetok ningkan 14 kechok arni katalon aputhak karju ahut ex UPDS Welfare Society along bidisar Abhijit Hanse pen nangkapachinidun ateng ke sorkar pen lamdon kachetokdet pen abarim UPDS asongjapo atum aphan sorkar pen thang akerap ta nangpipe. Kecheng ako ke lakh 1 ra 50000 atangka nangpikrailo, la-anvetlo pusi ex UPDS Welfare Society atum akeduk kesung alamthe nangchethandun. Lapen Article 244A apharman pensi kedamtang arni tame nampi namdur ajo do pensi chesonglo. Seta puthot nampi namdur pen nangbarsi hamphang asong along nangdolo. Lasi non puthot Hemprek apharman UPDS klembarim atum chingrumsi Hemprek apharman ingsamjin pen kachesong ponthuji aphan saideng thuji puta nangjedun. Amat ke labangso Hemprek kehang bate nelitum asong aphan, council pen nelitum aphan ko-an ma nangkerap nangji, nangkepi nangji labangso abang nelitum pan chethekdam longve. Nelitum haladak MoS along kachetok pon do. Labangso kachetok abang ke lapu helo, ex UPDS atum aphan ke Assam government lapen Karbi Anglong Autonomous Council atumsi latum aphan kereng nangji avarsai pi nangji pusi ladak ketok do. Seta pini arni nelitum aphan chetheklongle, thangta nelitum aphan akerap ave, nelitum lamdon chetokdet pen nelitum aphan lakh 1 ra 50000 nangpijir krai la-anchot. Lasi non abang ke seta nelitum abang non kevangjilang arni abang ke pini nelitum dak chingki than cheparai ponlo. Nelitum non prapjin pen ex UPDS a-cadres labangso kachingrumji, nelitum labangso meeting biponji, labangso amei biponji, labangso kachingrum kachingki kachethan kachingvai abang ke nelitum kosonsi Karbi Anglong arat akar-i, Article 244A hemprek, labangso hemprek kapechunji aphan kosonsi nelitum asong ahin pen tame kacherap kachetodun thekji labangso aphan nelitum kachingvai ponpe do. Kedamtang ajorni abangke nelitum hele kaman bom pensi viphik pen chipisi nelitum chesonglo. Seta non abangke nelitum rat along, hong along nelitum vangdet pen aphi nelitum ingsamjin pen kosonsi labangso kachesong along kacherap kachetodun thekji ma, labangso hemprek kapelongji abidi koson ma, labangso abang nelitum kachisi kachedang pensi dolo, cherap chetodunpo. Nelitum la Karbi akhei kemangchun chitik abangke nelitum asong ahin pen ta chisik dingsi dolo. Lasi kehang atum abang, ahokpet a-Karbi akhei atum abang hemprek jongsi hangji lapen hemprek chepelongvekji pu jongsi Karbi Anglong asong yapo asong yapi atum matha pulote, ahokpet ke hemprek amen pen ning isi dodet tik ke Karbi akhei hemprek long un-e. Lasi ning isi do thek ni ahokpet song yapo atum, song yapi atum ning isivet dolo pulo tangte rat det abangke prapjin pensi alanglitum alam akeme kechok alam nelitum rat atum ke dengdunpo lapen arjudunpo pusi kroilo. Lalo. Chok sero lo. Pini ingdeng 14 lo nelitum MoS kachetok arni lo kechoklo. Labangso along nelitum East West lapen NC Hills pen kachetong akorte ingjir ko-an ma nelitum chetong nai, seta nelitum kave pen kadure pen apot nelitum pan chingrum thekthedetlo. Seta la pini kachetong an pen apot kadokave asong yapi song yapo pan atum aphan seta nelitum asong ahin pen, tiripi ahin pen alanglitum aphan suri suri akardom pajirlo. Lasi kevangjilang arni abang ilitum asong ahin ansose ilitum aphrang anat ponji pulo tangte ilitum tame kachingrum lapen ning isi, angri isi, angdon isi akedo abang kenangsot pusi pini nangchetong onde arat kedo-an atum aphan seta nelitum asong ahin pen chiningrilo, kardom. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Malasi Sarbura Ingti arong amekar Kareng Rongpharpi kedamtang Phaikuni niphai 24 arni inut Kosik Kurmi pu abang pu Karbi mate Karbipi aphan kelang rop ajok social media hongjai along pini an hur chodunlo. Bangso alam Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi laso video theklongsi tongsekot pen adim aklong langdamtha lapen kerap pajir damtha pusi VDC Chairman Sarkar Rongphar, Municipal Board Chairman Mongol Sing Terang, Social Worker Daniel Terang atum aphan kipin khala teng pensi adim aklong setame humri dam pen kerap pajir pidam. Lapen halapu Kareng Rongpharpi keduk kesung alam social media along hur chodut theklongsi hamphang asong KSA, KSYC pen chenglok BJP, APHLC, Congress mate party dhorom pu chipudamde pin pen ahok akangsai longvek nangji anparta nomination setame longvek nangji pusi kehang padopon. Labangso atengsi Bokakhat Police Station along Kosik Kurmi pu abangphu aphan lamhoi alo pusi arideng pidamlo. Lasonsi alangli setame alam ardi en pen prapjin pen nep ingnang ponpo pusi lamchak chipidun. Bangso lamhoi kipidam along VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Municipal Board Chairman Mongol Sing Terang, KSA, KSYC, Bokakhat KSA Guwahati, KSA Duarbagori Constituency APHLC maiphu Mondor Sing Ingti, Dolamara KSA Minderson Tokbi lapen Rongphar pen chenglok ongdung kethe kere rong alo pidam. Aluk son lo, lapen ke he. Mane akeng meta sak kang lo. Ako bling pramen tovar kang lo. Ke neli pudu abang ke, theso abang ke thethom pen ingkoi pule he chupudu. Ke ba nanghang pon ke thephli pen ingkoi pu jalo. Ke dak pen ke neli ta iska pho si othai po. Sa iska pho othai pon lo, ke neli ta sa dak thethom pen ingkoi chojor damlo. Alam ke neli lam ke pudu. Amat neli nangthik hak lo. Te hala som ni kangri kangkrang pen ma ma koson lo, nang ke ini ke theklong ke. Ingri ingkrang kre bo. Kalang, ke. Kalang ma. Soteng kayete. Dak Bokakhat Police Station along nangkongri nangkok alamthe abang ke jasemet pen itum KSA lapen KSYC lapen prekjam asong atum tang nangkongri nangkok athe alam abang ke tumi mate social media along chethang plup, itum Karbipi atum aphan Kurmi, koson de? Kusik Kurmi pu amonit abang, itum aman nangpipin me Karbipi aphan han kejor aphan lason kachinek kahelo abang ke itum kedengde pusi pini adak abang ke itum FIR nangpilo. Lapen itum dak pensi laso dak police station itum message pingtung kadokave Karbi Anglong arat lapen arni kitur chiklo utur ana Karbi aphan ta. Je lason Karbi aphan kachinek along kachinek kaholo aman kipipe along abang ke mantun dan chechak chini itum dugok tahai, itum inglong aso tahai pu aphi itum neman peng do. Lasi netum ke mantun chechak che. Lapen ladak pen jongsi pini angbong amatsi case abang register te non prapjin pen dak masi non nepne pute netum abang ke damdelo nongve pen mata. Lasi dak pen than daklo. Laso theso anta turpilap pusi netum birta long. Sa laso birta kelonglo social media angton viral detlo. Si nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen dak ongdung hamphang asong isivet akemang. Laso Arleng soso aphan abang ke itum SC ST Juntu la Prevention of Atrocity Act ateng pen, laso aron ateng pen alangliphan ke ingsai nangji, lapen ingsai setik nelitum laso achesong abang ingtonte. Dode Karbi Anglong arat aphan. Pini parnisi along la bazar market along, Satduri bazar along, inut Nimsopi jitu marli atum han nangchojordun vangver. Han nangchojordun pen vang pen alangtum hadak Dolamara, Malasi, Sarbura Ingti arong pen vangpo, dam chojorpo. Kadokave ta alangtum keklem dam mesen, sitame parnisi Sombar arni Satduri bazar along lason a-problem ke-face nangtum Karbipi kadokave ta theklonglo, kopi athesi ke-face nang ma ke chini ta chinilo. Pini abang dak Bokakhat police station along vang pen hamphang asong do-an chingrumsi KSYC lapen KSA kaprek kaprek kachelang rapet atum lapen itum dak local metheng thom KSA, nelimen Mederson Tokbi, president lo, dak Dolamara branch along pen lahai chini pensi nelitum dak non abang ke FIR pi-etlo, lamhoi alu pi-et pen la non laso amonit jitu Kosik Kurmi alang abang kekat thaplo, alangphan non location pen track bomlo, laso track pen alangphan nep vekpo, nep pen juk pu ini aphan, ingjir aphan, alangphan justice pinangji pusi nelitum KSA asong pen ta nelitum strongly Pare Bordi Engleng. Non neli abang keklem bom abang ke Guwahati, Greater Guwahati KSA along Social Service Secretary si klem bom. Lapen non lapu BKSA pen sitame dolo. Lapen neli dak Bokakhat along sitame KSA president sitame neli kithitanglo. Lasi lahai association lapen lahai chikupipin pen kedamtang arni social media along hurgi chudut, ilitum kadokave sitame theklonglo. Je ilitum ani aphan isi alangli kechojor cholang pen dak alangli hem kave ajok alangli ko-an kachepaduk pen bang akhei adim along sitame alangli kechojor cholang aphan vang-iklo. Tame laso along sitame kengsang aso mate bang akhei atum nangkebipi hal abang si nelitum dak chingrumlo. Si song chikupipin pen, jat chikupipin pen ilitum labangso ba a-case abang ke ilitum justice abang longvek nangji. Ako kakangsai abang ilitum aphan nangpivek nangji. Lasi nelitum abang ke student organization hoi pen abang ke nelitum nangkachiningri abang ke lahenlo. Men Thare Sarin Songpi, pen neli Bokakhat Lo Charli Asong abang mai pulo. Tangte ladak aghotona ke nangli kecheng ahut pen non an dodun ma? Neli labangso ghotona along abang ke neli abang ke kecheng abang ke ave sitame nelitum, neli sitame through social media pensi labangso a-video abang ke theklonglo. Lake non along hur chodut la neli sitame chijinso meme pu nelitum matha pensi, nelitum Bokakhat Lo Charli Asong pen sitame alanglitum along humri damde aphrang pen nelitum Bokakhat Lo Charli Asong atum pen chelang pensi alangli cholang, chojor cholang vek adim la Sapjuri along la town committee mate la secretary president aphan nelitum chingvai chingsai dam aphranglo, lapen ladak pen chingvai chingsai et pen alanglitum sitame hala ajong laini kephovek abangphu mate abangpi ahem le dam-ik nang pu pen nelitum si hadak ponlo lapen alangtum mate hadak kachingvai chingsai along vang. Sitame nelitum labangso kachingvai chingsai along alangli chopha mate kachophovek lapen kachomatha ponvek abangphu sitame bai-ik. Nelitum labangso kepavangji pu alanglitum hoi pen la town committee a-chairman atum lapen VDC sir atum latum through pen sitame alanglitum aphan call lo. Alangli sitame vang-ik lasi alangli labangso abang nangchechakche penap penap di vang-ik pu sitame, lasi laso nangkachechak pen vang thekthe pu ajoine si nelitum FIR abang sitame nelitum pipondetpo mate laso step abang sitame nelitum dengpondetlo. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.